salam and hi guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai recession enzyme. Okay, so apakah recession enzyme ini? Okay, recession enzyme ini adalah salah satu jenis enzim yang digunakan di dalam kita punya gene cloning, di mana recession enzyme ini dia adalah sejenis enzim seperti kita definisikan hal itu, a class of enzyme that cleave DNA at the specific base sequence, di mana dia akan potong pada satu tempat yang sangat-sangat spesifik. Okay, recession enzyme ini kita boleh namakan dia juga sebagai restriction endonuclease. So, bila kita sebut recession enzyme, nama penuh ataupun nama asal dia adalah recession endonuclease, di mana recession enzyme ini terbahagi kepada beberapa karakteristik yang utama. So kita akan bincang sama-sama sekarang ini. So karakteristik of recession enzyme yang pertama sekali adalah dia potong secara sangat-sangat spesifik, di mana dia akan mengenal kita punya short DNA sequence, iaitu kita panggil dia sebagai recession site. Okay, so kita ada banyak contoh. Contoh dia recession enzyme yang kita ada, contoh dia adalah EcoR1. So di mana EcoR1 ini dia akan potong pada 5' to 3' GAA TTC. Okey, kita ada juga contoh dia BAMH1, iaitu dia akan potong GGA TTC, dan kita ada SMART1, iaitu dia daripada 5' to 3' CCC GGG. So ini adalah karakteristik recession enzyme yang pertama, di mana dia akan potong pada recession site yang sangat-sangat spesifik. Okey, seterusnya apa yang akan berlaku adalah apa recession enzyme buat, dia akan potong kita punya DNA tu, dia potong fosfodiester, di mana dia akan potong secara palindromic sequence. So apa di palindromic sequence ni? Okey, so bila sebut palindromic agak pelik kan bunyi dia. So kita definisikan palindromic tu. So palindromic ni adalah a base sequence of one strands read the same as the complement when both are read in the 5' to 3' direction. Okey, seperti kita tahu dalam chapter 6 dulu, okey, kita punya DNA sequence ini dia akan kata dibaca daripada 5' to 3', di mana kalau kita ada DNA sequence, DNA strand yang bahagian atas dan DNA strand yang bahagian bawah, dia akan anti-parallel, di mana apa yang kita kena ingat adalah atas dengan bawah dia complementary. Okay, so bila atas itu 5' to 3', dekat bawah tu dia mesti 3' to 5'. Kalau kita terbalikkan ataupun kita terbalikkan juga, apa yang akan berlaku adalah dia baca lebih kurang sama. Okey, mungkin saya cakap ni agak pening sedikit. So apa yang berlaku sekarang ini, kita ambil satu contoh. Okey, ini contoh-contoh yang saya boleh jumpa perkataan palindrom. Okey, apa maksud perkataan palindrom? Adalah perkataan yang kalau kita baca pergi dan ke depan ke belakang ke, dia akan menjadi sama. Okey, contoh dia civic, CIVIC, kita terbalikkan dia juga CIVIC. Apa lagi? Kita ada wow, WOW, atau kita balikkan juga WOW. Okey, kita ada apa lagi? Hana, HANNAH, ataupun kita balikkan juga Hana juga. Lagi bahasa Melayu pun ada juga malam, MALAM, MELM. Ataupun dalam ayat pun ada juga do geese see God, ataupun kita balikkan do geese see God. So palindrom ni dia akan perkataan depan ke belakang ke, dia akan terbalik. Sama juga dengan kita punya DNA. So kalau atas dia 5' to 3', kita pergi kepada strand yang bawah tu, dia akan pergi ke 5' to 3' juga. Cumanya dia akan menjadi anti-parallel, di mana recession enzyme kita akan potong pada site itu, di mana dia akan membentuk yang kita panggil sebagai restriction fragment. Okey, restriction fragment selepas dia dipotong oleh recession enzyme. Okey, so apa yang akan berlaku adalah bila kita potong kita punya vektor dan kita punya gene of interest, apa yang akan berlaku adalah dia akan membentuk recession fragment tadi, dan dia akan membentuk yang kita panggil sebagai sticky end. Okey, sticky end, di mana sticky end ini kalau secara simple dalam ayat mudah dia adalah tempat untuk kita lekat, di mana dia macam Lego lah, tempat kita boleh attach. Okey, di mana kita potong pada tempat yang sama, kita boleh attach dekat mana-mana saja. Contoh dia, kita nak sambungkan gene manusia dengan gene kucing, dua-dua boleh disambung disebabkan oleh kita ada sticky end yang sama. Okey, itu pentingnya palindromic sequence. Okey, so apa yang akan berlaku adalah sticky end ini dia boleh pair dengan mana-mana. Kenapa? Sebab dia boleh buat hydrogen bonding. Okey, di mana kamu kena ingat kita punya nitrogenous basis itu akan jadi complementary. Okey, complementary. Okey, sebab dia telah dipotong menggunakan sticky end yang sama, sticky enzyme yang sama. Okey. Alright. So kita ada dua jenis recession enzyme. Okey.
Jenis yang pertama kita panggil sebagai blunt end dan jenis yang kedua kita panggil sebagai sticky end. Okey, so blunt ini bermaksud kalau kita tengok pada gambar ini dia tumpul, maksudnya dia tidak tajam, dan satu lagi kita ada sticky end di mana dia akan bentuk maksudnya ada tempat pegang. Okey, itu kita bagi sebagai sticky end. Di mana kita ada beberapa contoh yang kita boleh ingat. Contoh yang pertama untuk kita punya sticky end kita ada Eco R1, BUM H1 dengan Hint 3. Di mana ini bergantung kepada jenis organism dan restriction site yang dia ada, seperti dalam gambar rajah yang saya tunjukkan dalam video ini. Okey, so kita ada E. coli, Bacillus aemilicoefficiens dan Haemophilus influenzae. Okey. Seterusnya kita juga ada contoh untuk kita punya blunt end, di mana contoh yang kita perlu tahu adalah semawan, di mana dia potong tegak saja. Okey, so nama organism dia adalah Serena marcescens, dan kita ada juga 2-3 contoh yang lain. Contoh dia POV2, H3 dan H-PAL. Okey, so nama dia seperti di dalam video yang saya tunjuk, gambar dalam video ini. Okey, sekian saja untuk recession enzyme. Seterusnya kita akan bincang mengenai DNA cloning vector. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.